tecceḍ cwiya teɛṣa, meḥsub tbudd-as lxir, tebɣa ad tt-id-terr ar ubrid, ad tsebbeb i lhidaya-ines, ad d-tuɣal ar ubrid, walakin tugad, meḥsub tugad, ur tettaf ara ttawil. Xaṭer ilaq yiwet yiwet, d acu ad tezwir, d acu ad tessegguri, d acu ilaq ara d-tini, d acu ilaq ad s-tini, bac ncallah ad s-yekteb Rebbi ssebab lhidaya-ines, yerna neḥṣa ttwab lhidaya, bac ad tṣebbeḍ lhidaya n yiwen d ttwab ameqqran, ur tezmireḍ ara ad tḥuddeḍ akk s umeslay. بارك الله فيك الحاج. Tura nnaṣiḥa-agi, meqqar nnaṣiḥa. Ddin-nneɣ, acu-t ddin-nneɣ? الدين النصيحة. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, nnaṣiḥa-agi ilaq ad tili di lumma arama tekfa ddunit. Ɣef ayɣer? Xaṭer ulac win ur iɣelleḍen ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar deg yiwen lḥadit-ines? Iqqar-d: لا خير في قوم لا يتناصحون، ولا خير في قوم لا يقبلون النصيحة. Win ur yettqebbalen ara ad truḥeḍ ad s-tefkeḍ awehhi yelhan, ad k-yini ruḥ syagi, kada, kada, wagi, yeɛni, ixuṣ lxir deg wul-is. Kadalika win ur yettqebbalen ara i wakken ad t-neṣḥen medden. Neɣ lqawm ad k-yinin nekkini ur nettenṣaḥ ara, ur iruḥ walu ma yella yiwen yegrareb ad yegrireb. Rebbi yelɛen Banu Isṛayil asmi d-yenna belli xeddmen lmunkarat walakin لا يبالون, ur nḥerwan ara, لا يتناهون عن منكر فعلوه. Rebbi asmi d-iceggeɛ lumma-agi, iqqar-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Iqqar-d kunwi lumma yelhan, axaṭer tḥemmlem lxir i medden. Yeɛni, nekk taɛrabt tufid الاستمرارية. Istimrariya, istimrariya, swaswa. Ɣef annect-agi, Nnbi صلى الله عليه وسلم iqqar-d belli nnaṣiḥa-agi d ddin-nneɣ, win ay ineṣḥen, ad ineṣḥ i wudem n Rebbi عز وجل. Axaṭer yettraǧu laǧer, ur yettḥewwis ara i wakken ad d-ikcef gma-s neɣ weltma-s i ixedmen sayyi'a, neɣ i iɣelḍen, neɣ i ifelṭen. Ɣef annect-agi, acu ad d-nini? Ilaq yiwen ay ineṣḥen, ẓiḍ, linsan, lɛebd, yesɛa lɛizza, yesɛa lkarama, yettuwɛir lɛebd i wakken ad yeqbel nnaṣiḥa. Ilaq donc fenn, lɛulama, d lfenn, ilaq ad tissineḍ amek. Tamezwarut, lɛulama qqaren-d acu nniya-inek ma tneṣḥeḍ yiwen? Nniya. Hal nniya-inek i wakken ad tbehdleḍ? Hal nniya-inek ḥemmleḍ-t n ṣṣeḥ? Ma yella ḥemmleḍ-t n ṣṣeḥ, tadɛiḍ-as uqbel ad truḥeḍ ɣur-s? Ayen ur s-tedɛuḍ ara uqbel. Lanbiya, acu llan xeddmen? Xeddmen nnaṣiḥa. Qqaren-d: وأنا أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم، وأنا ناصح لكم. Tagi d lwaḍifa n lanbiya. Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi s-qqaren: dɛu-yasen, lɛen-iten, qqaren-asen: ala, nekk iceggeɛ-iyi-d Rebbi wakken ad ten-id-rreɣ ɣer ubrid. Idan tamezwarut, ilaq nniya. Ilaq nniya tili ṣadiqa. Ilaq أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك. Nnbi صلى الله عليه وسلم iqqar-d ad tḥemmleḍ i gma-k ayen tḥemmleḍ iman-ik. Ad teṣfiḍ nniya-inek. Ad teṣfiḍ nniya. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur ilaq ad tt-id-tkecfeḍ. Axaṭer-nni yiwen ad d-tkecfeḍ tura, yewɛer ad itub azekka. Nnaṣiḥa tuɣal d lfaḍiḥa. Tuɣal d lfaḍiḥa. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɛlem-aneɣ, iqqar-d: من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Win iṣṣren ineslem, iwala-t ixdem lmeɛṣiya, walakin ur d-ikcif ara, iruḥ ineṣḥ-it di sser, iruḥ yeɛni ini-as nekkini d gma-k, ḥemmleɣ-k, kada, atan ɣef ayɣer i k-id-neṣḥeɣ. Ama ad iruḥ ad t-id-ikcef, tagi mačči من صفات المؤمنين, wagi d ladab wis sin, yeɛni wis sin, ilaq di sser ad tili nnaṣiḥa-agi. Tamezwarut ilaq ad iṣfu nniya-ines. Ad iṣfu nniya. Tis snat, ad yili di sser. Ilaq ad yesɛu nniya mačči d afḍaḥ. Mačči d afḍaḥ. Swaswa. Tis tlata, ilaq ad yili l'uslub, la façon. Ilaq qqaren-ak, il y a l'art et la manière. L'art et la manière. D lfenn ameqqran wagi. Oui, n ṣṣeḥ. D lɛilm. D lɛilm. Amek? Yiwwas ad d-nawi taqsiṭ tamecṭuḥt, yesɛan baɛḍ thawani akkagi. Yiwwas qqaren-d Lḥasan u Lḥusayn walan yiwen umɣar ur yessin ara ad itweḍḍa. Bɣan ad s-warin amek ay itweḍḍa. Ur zmiren axaṭer iɣleb-iten di leɛmer. Iɣleb-iten di leɛmer, iɣleb-iten di, icab. Acu s-nnan? Nnan-as: ay amɣar, wali-aneɣ-d nekkni ad netweḍḍa, ad itweḍḍa Lḥasan, tumma ad itweḍḍa Lḥusayn. Nnan-as: wali win i yesxeṣren. Mi itweḍḍa Lḥasan yekfa, itweḍḍa Lḥusayn, ini-asen: ẓram, kunwi tessnem, d nekkini ur yessinen ara. Ini-as: aql-i tɛellmeɣ sɣur-wen. Idan, nnaṣiḥa ɣir mubacira, s-qqaren, indirect. Tagi qqaren-as, iqbel-itt, axaṭer بالضبط. Axaṭer-nni amek i d-tusa, indirectement. Tura ad twaliḍ, merra, merra yiwen ad yebɣu ad yenṣeḥ yiwen, ula di lǧameɛ, ad s-yini: mačči akka, ur xeddem ara akka, d lawamir. Keččini, Nnbi صلى الله عليه وسلم ur ixeddem ara akkagi. Ilaq ad tili s ṭṭariqa, am yeqqaren akkagi, lfenniya, ilaq ad tessexdmeḍ mliḥ. Idan, tis tlata, ilaq ad tili. Tis rebɛa, ilaq ara lɛebd, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, d lawamir. Ur xeddem akka, ur xeddem ara. Yiwwas Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-nawi yiwet lqissa. Kra n wudem akken iqeccer uqembuj-is, akka xdem lɛaṣi, xdem akka, kada. Bessif. D abehdel. D abehdel. Wagi d lxir i yebɣa i gma-s. D lxir. Wagi yebɛed ɣef lxir mliḥ, mliḥ, mliḥ. Wagi ad yeqqim kan deg umkan-is. Ilaq nekkni ad nwali amek ad t-inṣeḥ. Nnbi صلى الله عليه وسلم merra, merra yebɣa yiwwas ad ṣeddqen ɣef dar Lanṣar. Llan ur sɛan ara. Yenna-yasen: تصدق فلان بصيغة الماضي. Yebɣa ad sen-yefk lamer mubacaratan. Bi fulan, ini kan ṣṣaḥaba kulli, anwa fulan-agi? Usan-d akk ad ttṣeddiqen. Indirectement. Tura am ccix di leqraya, merra, merra, ukan sen-tiniḍ, ay, awim-d wagi akkagi, xdem akkagi, ur ttaɣen ara awal. Ukan sen-tiniḍ, ruḥ kan mɛawan irkelli gar-aneɣ, ad nẓaẓ tagi akkagi, ad nexdem ṭṭabla-agi, dihin, limam di lǧameɛ, arwaḥ ad nsizdeg lǧameɛ, ad tafeḍ d amezwaru. Indirect, wagi qqaren-asen l'awamir, c'est pas des ordres directs. Tagi, très importante, tagi, l'amr-agi. Kadalika, acu d-rnun lɛulama, qqaren-d kadalika, ilaq ttawaḍuɛ. Ilaq ad tiliḍ mutawaḍiɛ. Ilaq ur tettkebbireḍ ara. Ad neḥku yiwet teqsiḍt d tamecṭuḥt. Yiwwas l'imam Aḥmed, wagi l'a'imma l'arbɛa, i d-yusan baɛd l'imam Ccafiɛi. Aḥmed ben Ḥanbal. Ini Aḥmed ben Ḥanbal-agi. Iɛedda-d ɣef yiwen umḍiq akkagi, yufa-d yiwen n ccix ay yesɣar inselmaden, yeɛni, ugad ay qqaren akkagi talamid-ines, netta yeqqim, yeɛni, di ḍil, anda yella tili. Tili. Nutni llan deg yiṭij. Deg yiṭij. Mbeɛd iɣaḍ-it lḥal. Ur yessexdem ara nnaṣiḥa mubacaratan. Amek i yexdem? Iruḥ deg yiḍ ar ɣur-s, yesṭebṭeb. Mbeɛd mi d-yeldi tawwurt, ini-as: "Anwa keččini?" Ini-as: "Nekki Aḥmed." Wali mliḥ ttawaḍuɛ. Aḥmed. Ur ssin ara l'imam, ccix, i wakken ad iqbel nnaṣiḥa. Mbeɛd mi d, ini-ak, yewwi-d deg uqerruy-iw Aḥmed dagi, mi ur s-nniɣ ara l'imam Aḥmed ad d-yasen deg yiḍ. Mbeɛd ini-as: "Ẓriɣ", mi d-iffeɣ, ini-as: "Atan usiɣ-d axaṭer walaɣ-k-id teqqimeḍ di tili, u arrac-nni tesɣareḍ qqimen deg yiṭij, ɣaḍen-iyi mliḥ. Yeɛni, mada bik, yeɛni, tceɣleḍ-iyi, walaḍ amek, nniya, ixlaṣ, iḥemmel-it. Ini-as: tceɣleḍ ul-iw. Ini-as: mada bik, yeɛni, ad tiliḍ akked-sen deg yiṭij, neɣ ur tettṭewwileḍ ara fell-asen. Axaṭer-nni mačči am keččini am nutni." Walakin, subḥan Allah, amek. U lɛulama acu remarquen, laḥḍen. Belli wi d-iwwin lqiṣṣa-agi, d ccix-agi. Idan, it'athar s nnaṣiḥa. Mačči d l'imam Aḥmed i tt-id-iwwin, ur t-id-ikcef. D ccix-agi i tt-id-iwwin, i tt-id-iḥkan. Wali mliḥ. Ur yebɣi ara ad t-ifḍeḥ. Ur yebɣi ara ad t-ifḍeḥ. Akkagi hmala, ilaq cwiya idan ad nḥemmel win ad nenṣeḥ. Ilaq ad tili di sser. Ilaq ad tili s wawal aẓidan. Ilaq ad tili ɣir mubacira. Ilaq ad tili s tawaḍuɛ. Ilaq ad tili ad nḥemmel lxir i medden, i wakken medden ad qeblen nnaṣa'iḥ, ad nenṣeḥ. Nekkni akkagi i ɣ-d-iceggeɛ Rebbi ɛezza wa jalla, i wakken ad nemmel abrid n lxir s wawal aẓidan, s ubrid yelhan, iḥlawen, i wakken medden ad ɣ-d-slen. Ila sukan akka xfifen. Anɛam.